Naamim Kristo bosamame. Inna sarinyumedena uya sabtalana sambatalana kakshodingama. Iwana Iwanikana shirmakisana melokidabbu. Amen. nako binke Anni wagututumnala. uyana lagana na nako binke. Yes Kristo lana nikello kan lingana nako binke. Ashirmake sagdurtammo kwakshamana. Mari solan kinkoshi mana nako binke. Ponsio Pilato manno koshimala saismana dergadra kusongolono ibalno kabremana nako binke. Abule wagatinki mana mela satala. Balanko ini fesmana nako binke. Kuyata gusumana ni wagdututumina. Tokonale gusumana nako binke. Dubasi wene sina abule sina lalo sunarsi. Otankin kile konana nako binke. Ashirma ke dusala nako binke. Ecclesia Kirsi Cattolica lana, Gekelse Kotengenana nakubinke, Mangele Kolenana nakubinke, Balanko el Fedana nakubinke, Wenu Gotu Komunitana nakubinke. Amen. Wawa ki al noksima akide akedusaksha, Manno reo ki al kalla lagalan hede oksha. Attema namelang nadar kaso, Ame sasribom mes mawim kalla enan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engo kamadimata. Amen. Shodko Marianna kondarwada ninatikoske. Darkelo nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedusa naninga tmuna balang fanikalana. Amede mangel nesi kushoda kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikoske. Darkelo nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedusa naninga tmuna balang fanikalana. Amede mangel nesi kushoda kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedusa naninga tmuna balang fanikalana. Amede mangel nesi kushoda kushodika so. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sina lenda lensu. Ashi kalla tmuna di mana kumrita leresu. Amen. O Yesu, mangela ngitarika soki sadala tumak sharika nura. Shukang bubiana idurfai bandu kogosha me bubiana kiat kiki. Asaranyumu dekkenala Yesu Kristo andinga amela sattala balanko ini fesuma lawdi. Awa kial noksima kidea kedusaksha. Manno reo kial kalla lagalan hede oksha. Attema namela ngadar kaso. Ame sasribum mesima kalla enan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engo kamadimata. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedsan naninga tumuna balang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedusa annaninga tamuna balang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasekshi yesuna shodina. O Maria kedusa annaninga tamuna balang fanakalana.
Amede mangelne si kushoda kushodi kasu. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada nina tekoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanikalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kasu. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada nina tekoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanikalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kasu. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada nina tekoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanikalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kasu. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada nina tekoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanikalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kasu. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sena lendalensu. Ashi kalla tumuna di mana komerita lelesu. Amen. O Yesu, Mangelan mangelan ikitar kaso ki sarala tuman kishar karula. Shuka Shukbu bubiana biyana de de fai fai pando pando kogosha kogosha me me bubiana bubiana kia kiki. Asarinyumu dabar mala Yesu Kriston dinga lele dokamu kuyata gunga suma lawadi. Awa kia noksima kidia kedusaksha. Manno reo kia alkala lagalan hede oksha. Attema name langa dar kaso. Ame sasri bumme simawi mukalla enan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga guturtana leledana engo kamadi mata. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sena lendalensu. Ashi kalla tumuna di mana komerita lelesu. Amen. O Yesu, Mangelan mangelan ikitar kita kaso ki sarala tuman kishar karula. Shuka Shukbu bubiana biyana de de fai fai pando pando kogosha kogosha me me bubiana bubiana kia kia kiki. kiki.
Asarinyumu dasattala ashirmi keddusanni Marii Solana Apostolena Baddasi Inkalema Lawadi. Wawa kialloksima kidea kedusaksha. Manno reo kialkalla lagalan hedeoksha. Attema name langa darkaso. Ame sasribu mesimawi mukalla enan fugadang iskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana lelegana engo kamadi mata. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sena lendalensu. Ashi kalla tumuna di mana komrita delesu. Amen. O Yesu, mangelan kita kasoki sarala tuman kishar karula. Shukbu biyana defai banda kogosha mebu biyana kiyakiki. Asarinyumu da sallala Marii Solasi Maliyake kuyabadda tuliyenni kokki agungamma lawadi. Awa kialloksima kidea kedusaksha. Manno reo kialkalla lagalan hedeoksha. Attema name langa darkaso. Ame sasribu mesimawi mukalla enan fugadang iskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana lelegana engo kamadi mata. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Ame de mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske.
darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumona bilang panikalana. Ame edmangel si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada nenatikoske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumona bilang panikalana. Ame edmangel si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada nenatikoske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumona bilang panikalana. Ame edmangel si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada nenatikoske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumona bilang panikalana. Ame edmangel si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada nenatikoske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumona bilang panikalana. Ame edmangel si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada nenatikoske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumona bilang panikalana. Ame edmangel si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada nenatikoske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumona bilang panikalana. Ame edmangel si kushoda kushodikaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sena lendalensu. Ashi kalla tumuna di mana komrita lelesu. Amen. O Yesu, mangelan kita kasoki sadala tuman kishar karola. Shukubu biyana defai bandu kogosha mebu biyana kuyakiki. Asarinyumu da kusumala mari sola kuyalelelengo sumana maliyakena kedusena gogongumma lawadi. Wawa kialoksima kidea kedusaksha. Manno reo kialkalla lagalan hedeoksha. Attema name langa darkaso. Ame sasribu mesimawi mkalla enan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engo kamadi mata. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna bilang fanakalana. Ame edemangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna bilang fanakalana. Ame edemangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna bilang fanakalana. Ame edemangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna bilang fanakalana. Ame edemangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna bilang fanakalana. Ame edemangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna bilang fanakalana. Ame edemangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna bilang fanakalana. Ame edemangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna bilang fanakalana. Ame edemangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kundrawada ninatikuske. Darkele nok shodina kasik Yesu na shodina.
O Maria Kedsan Naninga Tumona Blanc Fankalana, Ame de Mangele Sik Shodak Shodikaso. Amen. Nyashod ko Marianna kondorwada nilatifuske. Darkele nokshodina kasek Yesu na shodina. O Maria Kedsan Naninga Tumona Blanc Fankalana, Ame de Mangele Sik Shodak Shodikaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sina lendalensu. Ashi Kalla Tumona di Mana Komrita Lesu. Amen. O Yesu, mangelan kita kasoki sagala tuman kishar karola. Shukbu biyana de fai banda kogosha mebu biyana kiyakiki. Nashod ko lugusanga. Urfanya nyumina, mashod ko atitanga. Ambanga lutanga. Ame haukshe uriden taunke. Ame haidinain binain balagamalain talawalinke. Wakananga wetoshima emamerid kanti. Yesuna kasek shodina. Lagena kula basomanti. Urfinyanyumina utoshima wama marisora. Amen. Wandanga amesiai boda. Wandanga mesai boda. O Kristo amesiai boda. O Kristo amesai boda. Wandanga amesiai boda. Wandanga mesai boda. O Kristo fayir kaso. O Kristo faidikaso. O Kristo dagadangkika. O Kristo dagadangkika. O awa annakuyal noksima. Ame sai boda. O annika lagani besama. Ame sai boda. O ashirma kedusa anna. Ame sai boda. O sattidi kedusa annilloka. Ame sai boda. O Maria kedusa. Ame jalla bakshodi. O annashash kedusa. Ame jalla bakshodi. Sola kedusa. Ame jalla bakshodi. Kristo ninga kedusa. Ame jalla bakshodi. An kondore ninga. Ame jalla bakshodi. Ashashale mitta. Ame jalla bakshodi. Ashashana choka. Ame jalla bakshodi. Ashasha bista kitta. Ame jalla bakshodi. Ashasha kusengelitta. Ame jalla bakshodi. Ashasha maidada. Ame jalla bakshodi. Ashasha laina. Ame jalla bakshodi. Sota maidaninga. Ame jalla bakshodi. Anina ninga. Ame jalla bakshodi. Afura ninga. Ame jalla bakshodi. Kristiana gada ninga. Ame jalla bakshodi. Sola sibatina. Ame jalla bakshodi. Sola sriddada. Ame jalla bakshodi. Sola fanidada. Ame jalla bakshodi. Sola gudurtina. Ame jalla bakshodi. Sola maraitina. Ame jalla bakshodi. Sola manatina. Ame jalla bakshodi. Alala helli kontida. Ame jalla bakshodi. Shibabu koddaba. Ame jalla bakshodi. Gogodan irawa. Ame jalla bakshodi. Sina kedusa. Ame jalla bakshodi. Sina sriddada. Ame jalla bakshodi. Sina annamaina. Ame jalla bakshodi. Buba kedusa. Ame jalla bakshodi. Dawitita kedusa. Ame jalla bakshodi. Dawita kedusa. Ame jalla bakshodi. Koishishita kedusa. Ame jalla bakshodi. Yadagga kedusa. Ame jalla bakshodi. Bodo shunda. Ame jalla bakshodi. Badine ni baboma. Ame jalla bakshodi. Mangere ni adada. Ame jalla bakshodi. Kungadi ni awala. Ame jalla bakshodi. Kristiani adada. Ame jalla bakshodi. Maliyake lukusa. Ame jalla bakshodi. Kwande lukusa. Ame jalla bakshodi. Fage lukusa. Ame jalla bakshodi. Kobini ashuto me lukusa. Ame jalla bakshodi. Akobine lukusa. Ame jalla bakshodi. Sole lukusa. Ame jalla bakshodi. Kedusebu ye lukusa. Ame jalla bakshodi. Lugusu koshit mangelitta. Ame jalla bakshodi. Lugusu lenni kuyatke gotama. Ame jalla bakshodi. Tauti kedusu lugusa. Ame jalla bakshodi.
Sullum Goddelugusa, Amis Jalla Bakshodi, Sullum Goddelugusa, Amis Jalla Bakshodi, Sullum Goddelugusa, Amis Jalla Bakshodi, Annukelugusa, Amis Jalla Bakshodi. O Annagarma Lagamangeleni Kadama, Fugadange Kawi, O Annagarma Lagamangeleni Kadama, Amis Saiboda, O Annagarma Lagamangeleni Kadama, Tagadangan Kaso, Kakshodi, O Anna, Kundure Urfanga Alkutuka Somu, Ame Malia Kasasuno, Ekes Christo Kwakshamat Kemae, Haidiana Derga Deliana Sabbatasi, Balanko Infedala, Lerdwa Gotamalo, Yes Christo Andan Gudur Tokamu, Dagamakema. Amen. Mari Sol Kedusa Sinala. O Ananga Mari Sol Kedusa. O Annaninga Urfaibina. O Christiani Adad Toshima. Ame Atema Urfaibino Mke Katamaloke. Ekes Christo Sidagan Kasonasi. Ame Kotingiranga Mala Ekankin Daganuki Anadadian Gudur Taninama Maitamataki. Enala Amni Dudmala Mainike. Tagamanga Godamala Ulang Bubia, Haidang Bubia, Kunialamatukuma, Ena Yes Christi Katkiki. Amesi Sulum Godana, Alal Godana, Dagarakaso. Dagadiamu Urfkofegitamaite. Akubine Annisho Dumala Kuite. Kobina Koinatae, Gogo Dufala Samale de Kontiki, Imena Kobine Kosa. Ecclesia Lagasasia Alkoshimoma, Sulum Godana, Koipshi Godana Kite. O Ananga Mari Kedusa, O Lugusanga, Lagabubianga. Ekurfaib Sasinomasi, Dagadamu, Lagamka Bubia, Kumamuna, Gogodamuna, Gumatamuna, Nabiroma. O Ananga Mari Kedusa, Konedan Godama, Lidikintiki, Dagarikasomu, Gogodamaite. Amen. Annamaliaka Mari Solasi, Sasike. Ide ashirma keessa gudurtamu kaadek shake. Nashodiko Maria, Annakondorwada, Nainatte Kosse, Darkele Nokshodina, Kasekshi, Suna Shodina. O Maria keessa neninga tumuna balan fankalana. Ame de mangel nesik shodak shodikaso. Amen. Aina Ban Hara, Ennuda makallok shakaso. Nashodiko Maria, Annakondorwada, Nainatte Kosse, Darkele Nokshodina, Kasekshi, Suna Shodina. O Maria keessa neninga tumuna balan fankalana. Ame de mangel nesik shodak shodikaso. Amen. Ide Urquakshake, Ide agsingal kok nabrose. Nashodiko Maria, Annakondorwada, Nainatte Kosse, Darkele Nokshodina, Kasekshi, Suna Shodina. O Maria keessa neninga tumuna balan fankalana. Ame de mangel nesik shodak shodikaso. Amen. O Annashash Kedusa, Ames Dagarikaso. Yes Christ dekka man makoitenase. Kakshodi. O Anna, Kondere Urfangal Kelekasomu, Ame Maliaka Sasano, Ekes Christo Kwakshamat Kemae, Derga Derala Haidium Sabbatasi, Balanko Infedala, Leridin Wagot Malona, Basotikaso. Yes Christo Andanga, Budur Tokamu, Dagam Kima. Amen. Sudu Koshoda. Wana Rinanga, Enoka Sinamega Jonike. Kondere Amu Attirwainanga Nakosi, and Sigajan Nakshodiki. Sulumo Kanninana si Awadamla, Lit Kantika Shodi. Fugadangu Bisaman Kaso. Nablen Fanaka, Shukanga si, Gogo Komito Muksho. Kebsangena, Kodangena, Shodeana, Kondreana Koite. Bubange Sulum Sod Kasomu, Koflang Hakelmaite. Amen. O Awa Kuyala Noksima. Kida Kedusaksha. Manno Deo, Kiala Kalla, Lagalan Hediksha. Atemana melanga darkaso. Ame sasribo me mawi mkalla nan fugadang isikawi. Mamjala wineki babu yankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana lelidana ingoka madimata. Amen. Nashodiko Maria. Anna kondroada anna inatte kosse. Darkele nokshodina kasekshie suna shodina. O Maria kedusan naninga tamuna balang fankalana.
Ame demangel nesi kushoda kaso. Amen. Iwasina, ikasina, shirma kedusasina lelda lelesu. Ashikalla tumuna di mana kumrita lelesu. Amen. Nako binke, anniwa gudurtum minala. Kuyana lagana aninal nako binke. Yesu Kristo lana nikello ka andinga nako binke. Ashirma ketsa gudurtamu kakshamana, mari solankin koshimana nako binke. Ponsio Pilato manno koshimala nesa ismana, dergadran kusonguluno ibanno kabrimana nako binke. Abale wagatin kimana mela sattala, balanko ini fesmana nako binke. Kuyata gusmana ni wagudutumina, tokunalo gusmana nako binke. Dubasi wene sina abale sina raro sunasi, otankin kide konana nako binke. Ashirma kedusala nako binke. Ecclesia keduse katolika lana, keduse kotengenana nako binke. Mangele konenana nako binke. Balanko en fedana nako binke. Wene kotu komritana nako binke. Amen. Mashodi korugu sanga. Ufanya nyumna, mashodi kwa kitanga. Amanga ludanga. Ame haukshe ulige ntamuke. Ame haidine imbine imbraga la antara walimuke. Wakananga wetu shima mamedit kanti. Yesuna kasek shodina. Lagena kula basomanti. Orfinyanyi mina otoshima wama marisola. Amen. O Anna Maliaka. Adugabanga na soma ufangele kaso. Maili kantiri goda atito akumoda. Amen. Wanna abilesi. Sakida kumrit kisho leldari menesman kisho mu sulumal shinkoka. Amen. Wanna abilesi. Sakida kumrit kisho leldari menesman kisho mu sulumal shinkoka. Amen. Wanna abilesi. Sakida kumrit kisho leldari menesman kisho mu sulumal shinkoka. Amen. Kobina koshoda. Wani waika shirma kedusa. Enasa tideala nello kanno nako binke. Eno kuyana lagana datu biana ninnemano nako binke. Ides Kristeka kwakshamana sabatangasi. Dergadral kusongolono iblevana nako binke. Ecclesia faninka sombu bialana nako binke. Kobina ma balangata dimurfangala danugo sunasi daganake. Aminidi kushoda. Wanna maida ikas Krista batasi mangela nibu bieni tarika sonna takke. Ideite god komritu nota nauna skadadi nataki fangu biamma mingoreke. Amen. Koma kushoda. Wanna nga enubu bianki maidan no insandana maike. Idenna me masabatasi kwa kodangu biena menenke. Meana kwa kodang mana tabilang lel diksha fang lel diksha. Amen. Berfajarba. Saudi kosoda. Wananga wandanga. Ab mangele fodna minke. Mangela nge absabai kaulake. Ekas Kristus si balat kokike. Dita tumama na ufangam ne shamtuma. Ogadangu bisa mana kaso. Amkura tamu mangel mnabu bia na kinawin yenekama. Adadi gudurte kaso kundere kaso. Amen. Yesu Maria Yosef Silagada. O Yesu Maria o Yosef. Urfangana shukangana na sokume binkeka. O Yesu Maria o Yosef. Balang fanakala lingkantika dadi. O Yesu Maria o Yosef. Anna kondura anna balene baso takasona si daganake. Mari sola sidag dagada. Wana nga Mari kedusa. Kristiana gari jalla ba anna koshodi. Kristiane bubiye Yesu Kristo kokubani jalla ba kushodi. O Yesu Kristo andanga. Enokas nako binki. Enokanameke. Enokeneke. Amen. Iwana. Iwani kana shirma kedusana anello kirabu. Amen. Yesu Kristo andinka sro.
di makasaro.